Chwng tini noi jon, noi jon office bearer, 10 jona wngkha. Chwng chini resignation chini post theke tei primary membership theke bo chwng resignation rikha. Tebo tongo block level, district level, poroborti somoyo rinai. Ang asa khaio rank and file chini bubagra jokhon resignation ri rikha, chwng jotono oro khabai khukbaino chwng determine resignation rinani bagwi jotono. Kok Tripura channel ba onnanno channel theke tini ang jotoni madhyam twino kaisa barta rina muchungo. O Tripura hao chwng jesa party pha khaithong, chini dophano, sikla chalaino, school college o pore tongnai cherairokno chwng koboknai. Dophani existence ni bagwi sangbidhanik right twiwi, bini fundamental right twiwi chwng jodi dabi khaina thangthani kebo kebeng kha hwnkhe chwng a dolno kotor khai nukya. Chini thani dophano kotor wngnai, abono chini naharmung, uansukmung, chini twiphang bubagra bo obono bini uansukmani chwng kha khaio. Phainai bwswkango chwng je step naharano, aphuru o chwng thansa khaiwi chini je chwng National Party tongwibo je Article 244A ADC no bini improvement ni bagwi chwng dabi khaimani, Maharaja NRC dabi khaimani, CAB twi chwng andolon khaimani, abono bwswkango naharwi no chwng chini andolon chalok thanai. Oro o Delhi o chini ekta sitting demonstration thangkha. Aphuru a demonstration cholakalin chini Uttor Purbancholni in charge General Secretary Luizinho Faleiro no chini bubagra nimontron janokha Uttor Purbo Bharatni. Aswk hachalni phaiwi oro je andolon khai tongmani nwng oro phai kisa nukjak thangphai. Bo thato thangliya, borong orbo Gopal Raini ekta chithi tongo je, "Respected Faleiro ji, the alarming situation prevailing in Tripura due to unwanted anti-majority 71% statements followed by today's movement in Delhi by PCC President Mr. Pradyot Debbarma. He filed case demanding NRC in Supreme Court without discussions with anybody. He also demanded Article 244A stay within the state, which also came to newspaper and electronic media. I think, Your Honor, please take necessary step to save Congress party in Tripura. Otherwise, communal riot would be invited by Pradyot Kishore in any time." Hinwi bo chithi kaisa rohoro Faleiro ni thani. Chwng oro tibro ninda janogo. Obo Supreme Court no bo opoman khaimani kwlaio. According to Indian Constitution, Maharaja Pradyot Kishore Supreme Court o case file khaikha Congress ni president wngmani swkangno. Kintu obo hai tabuk bo president wngmani pore nini case no withdrawal khaidi khe abo murkho ni rajyo o tongo tabuk bo.